Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no lossis hmo no kuv tseem tau rov qab los ntsib nej ib tsoom mloog sawv daws. Zaj uas hnub no lossis hmo no kuv yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Nws yog ib tug kwv lub npe hu ua Xob, xeem Hmoob Yaj. Nws xa tuaj rau kuv cov niag kom hais tias kuv muab coj los piav ua ib zaj dab neeg hais txog ntawm ntau tus tij laug uas lub npe hu ua Txhiaj. Qhov tseeb nws tus tij laug mas yeej muaj npe laus lawm, lub npe txaus mas yeej hu ua Faiv Txhiaj no na. Tus uas kwv Xob no nws xa tuaj rau kuv ces nws tsis qhia nws lawv lub zej lub zos nyob rau qhov twg. Nws tsuas sau rau hauv email nws xa tuaj rau kuv hais tias kom kuv muab coj los piav es muab coj los ntuas qhia rau peb sawv daws ua lub neej mus rau tom ntej xwb. Nws tsis hais rau kuv hais tias nws yuav nyob rau lub zos thiab nws nyob rau qhov twg, tiam sis nws hais tias nws nyob rau sab qaum teb Nyab Laj. Li kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj uas tus kwv, koj tseem xa koj tij laug lub neej thiab koj tij laug txoj kev hlub coj tuaj rau kuv muab coj los piav ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Kuv muab piav yog qhov twg yog no ces peb sawv daws yuav es peb sawv daws khaws tseg ua lub neej mus rau tom ntej. Qhov twg tsis yog no ces peb sawv daws mloog tag es peb muab tso tseg zoo li ntawd. Yog thaum twg yus xav mloog ces ho muab coj los tso es rov qab mloog txog kev hlub thiab kev ua neej mus rau tom ntej xwb. Nws tus tij laug hu ua Faiv Txhiaj no thaum hluas, nws kuj yog ib tug neeg zoo nraug ntxiag, kuj niaj hnub mus tham hluas nkauj rau ub rau no. Txij li thaum nws muaj 19 xyoos ntawd ces nws niaj hnub mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau ib lub zos sab tod. Tiam sis tus hluas nkauj no mas nws yeej muaj tej tus hluas nraug tuaj tham tham lawm thiab, no ces nws cia li mus tham tau, mas nws kuj yog ib tug neeg zoo nraug. Ces tus hluas nkauj ntawd cia li nyiam nyiam nws, nkawd ua nkauj ua nraug tau li ntshai ib lub xyoo ces nkawd txawm sib yuav no na. Nkawd sib yuav nkawd kuj ua lub neej muaj noj muaj haus ib hnub nyob muaj zuj zus mus rau tom ntej lawm. Txij thaum nkawd muaj ob tug me nyuam, tus me tub hlob ces nws muaj li 5 xyoos los li cas, nkawd kuj muaj ib tug ntxhais yau muaj 3 xyoos lawm. Ces nkawd ob tug me nyuam kuj yog ob tug paub paub hu niam hu txiv, hu pog hu yawg, tej txiv ntxawm, tej nkauj muam tej huv tib si lawm. Ces thaum no txoj hmoo tsis muaj ces uas tus kwv Xob no thiab nws tus tij laug nkawd thiaj li mus ntov ntoo rau pem hav ntoo. Ces tus ntoo txawm vau los tais nws tus tij laug Faiv Txhiaj no ib txhais tes, txhais tes ntawd cia li tawg tag lawm no na. Txhais tes no mas yog txhais lauj xiv na, txhais xiv cia li tawg tag. Ces thaum ntawd nws tshuav txhais lauj phev lawm xwb ces mus laij teb yuav mus ua liaj ua teb mas nws ua tsis tshua tau lawm, thiab yuav ua yam ub yam no ces ua tsis tshua tau. Nws tus poj niam kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab no na. Kuj yog ib tug neeg zoo nkauj ces thaum nws ua tsis tau hauj lwm lawm, ces nws tsuas nyob hauv vaj hauv tsev los lawv qaib tej, lossis yuav tsaus ntuj ces mus tom teb de zaub npua. Poj niam de tau zaub npua ces mus ev zaub npua ev taws tej ntawd los tsev lawm xwb. Hais tias kom yuav tuav ib qho hnyav hnyav no ces nws tuav tsis tau. Tej lub sij hawm maj maj laij teb no ces nws tus tij laug maj mam xuas txhais lauj phev txheem txheem, maj mam mus laij teb ib hnub los tag tsawg tsawg yeej tsis tag ntau. Lawv tej kwv tij lawv ua tag ntxov ces lawv sawv daws thiaj li tuaj sib pab tuaj mus pab nws tus tij laug Faiv Txhiaj no laij kom tag no na. Ces thaum ntawd lawv cov kwv tij kuj sib pab sib pab ua li ntawd los tag mus rau rov tom qab no, kuj tsis muaj li cas, ces nkawd ob tug niam txiv nkawd ua neej tau li ntshe ob lub xyoo los peb lub xyoo rov tom qab. Thaum no tus niam saib tus leej txiv tsis muaj nuj nqis lawm, vim rau qhov tias qhov sib qhov hnyav los tus leej niam ua tag nrho no ces tus leej niam thiaj li niaj hnub cem hais tias tus niam noj xyeej, niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev es thaum twg twb to hluas ua tau mam noj xwb. Tib tug noj xyeej li koj ces yuav tuag ces tuag sai me ntsis mus no na. Ces zoo li ntawd los nkawd ob niam txiv kuj sib cav niaj hnub sib ceg, sib cais txaj, koj pw koj ib qho, kuv pw kuv ib qho. Hmo no koj pw rau pem txaj qhua ces kuv ho mus pw rau hauv txaj lawm. Hmo no koj mus pw rau hauv txaj ces kuv ho mus pw pem txaj qhua no na. Nkawd kuj xav hais tias sib tso los tiam sis tshuav tej me tub me nyuam, Ces thaum no nws tus niam tij hu ua niam Faiv Txhiaj no na, peb niaj hnub mus liaj mus teb ces mus mus txawm mus pom tau ib tug nraug fav no na. Txawm mus pom ib tug nraug fav ces nws txawm mus tham, nws txawm mus tham tus nraug fav ntawd, ces nkawd ob tug niaj hnub mus ua nkauj ua nraug rau pem tej teb rau pem tej hav zoov. Ces nkawd sib sib hlub zoo li ntawd, ces thaum rov qab los txog hauv vaj hauv tsev ces cem cem tag li nws tus tij laug Faiv Txhiaj ntawd, vim rau qhov tias nws tshuav ib txhais tes xwb ces mas nws ua tsis tshua tau hauj lwm lawm pes tsawg no na. Tej hauj lwm nyob hauv vaj hauv tsev ces thiaj sib ces nws thiaj ua tau, yog tias qhov hnyav thiab qhov yuav mus ua ob txhais tes ces nws ua tsis tau lawm. Ces tus niam ua tas li xwb, tus niam los tsis ua zoo hais, tus niam niaj hnub cem. Ces nkawd ob niam txiv ua ua ces nkawd ua tau plaub tau ntug, nkawd niaj hnub sib cav sib ceg. Tej me nyuam muaj tej thaum ces nws tu tu siab ces nws thiaj li khiav mus tom pog thiab yawg lawv nrog lawv nyob tej hnub. Ces ob tug me nyuam ho rov qab los. Tej thaum los txog ces tus leej txiv tsis paub xyov nws mus dab tsi lawm. Tus leej niam ces nws twb noj tshais yuav npaj mus rau pem teb tej. Ces zoo li ntawd los nkawd ob tug niam txiv ua li ntawd. Txij thaum no mus ces tus niam niaj hnub niaj hnub mus deev hluas nraug no na. Niaj hnub mus deev hluas nraug, deev tau ib tug yawg fav no na. Tus ntawd mas nws muab nws tus poj niam tso lawm, ces nws kuj muaj ob peb nyuag tus me nyuam, ces nws kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces nws kuj niaj hnub niaj hnub mus ua laib no na. Niaj hnub ua laib ces saib thaum no nws tus niam tij no, tus tij laug niaj hnub tsis tuaj ua teb ces nws ib leeg tuaj xwb. Ces nws niaj hnub tuaj tham tus niam tij no ua ua ces tus niam tij tau siab ces nkawd txawm sib hlub ua nkauj ua nraug rau pem tej teb rau pem tej hav zoov no na. Ces nkawd tham tham ua li ntawd, nkawd tham tham, nkawd ob tug niaj hnub ua nkauj ua nraug zoo li ntawd. Ces nkawd kuj xav, tus niag hluas nraug niaj hnub hais tias muab koj niag txiv tso kiag es kuv mam yuav koj xwb no na. Ces thaum no tus niam uas nws tus kwv Xob no tus niam tij kuj hais tias, ub, tab nyob tsam muab tso lawm koj tsis yuav kuv es kuv tsis tau chaw nyob. Yog li ntawd ces nkawd thiaj sib yaum sib yaum hais tias, ub, tsis tau ces wb muab nws lom kom tuag xwb no na. Ces nkawd ob tug nkauj nraug mas kuj yog siab phem tshaj plaws. Nkawd sib deev sib hlub npaum ntawd ces nkawd cia li ntxeev siab los muab tus tij laug lom no na. Ces nkawd ntxeev siab los muab tus tij laug lom mas nkawd thiaj li mus de cov uas nim no. Muaj ib hnub mas tus tij laug thiaj li muaj ntsis mob mob taub hau, nws tsis tshua zoo nyob, ua taub hau diam dim dawb. Ces nws hais rau tus niam hais tias, ub, koj niam, hnub no kuv tsis tshua zoo nyob. Ces tus niam txawm hais tias, tsis tshua zoo nyob los no na. Tsis tshua zoo nyob ces cia kuv mam mus nrhiav ib qho tshuaj los koj haus. Ces tus niam thiaj li khiav ncaj nraim mus kiag rau tom niag hluas nraug tod hais tias, ub, hnub no kuv niag txiv mob taub hau no, es yuav muab tshuaj dab tsi rau haus thiaj tuag no na. Ces txawm qhia hais tias koj mus khawb cov cag kuab tua hnyuv ntawd coj los rhaub rau haus ces yeej tuag xwb no ces, ub, nws niam ncaj si mus puag nram qab teb ntag no li. Lawv daim teb ntawd mas kuj yog ib daim teb ntxhab ntxhab, tiam sis rov nram qab mas muaj muab cov hauv paus tshuaj kuab tua hnyuv ntau ntau li. Ces nws cia li mus khawb kiag ib nyuag pob ntshe muaj ib tes no na, nqa los ces nws txawm muab rhaub rau lub lauj kaub. Ces txawm hais tias, koj txiv, rhaub tau tshuaj lawm es koj los haus tshuaj seb puas zoo no. Ces hnub no nws tus tij laug kuj tsis paub, xav hais tias ua cas hnub no tus poj niam yuav ua zoo luaj rau yus, yuav mus de tshuaj coj los rhaub rau yus haus thiab. Ces nws txawm hais tias, cov no es yog tshuaj dab tsi ua cas cov kua ho liab liab no na. Ces niag poj niam txawm hais tias, tsis yog tshuaj dab tsi, tshuaj dias taub hau xwb, koj haus ces ib me ntsis zoo lawm mas no na. Thaum no mas nws ntxeev siab no nws yuav muab tus tij laug lom, ces nws txhob txwm ua zoo zoo no rau nws tus txiv. Ces nws ua zoo no tag, ua zoo li no na, ua no tag ces tus txiv haus tag ib me chim, ces tus txiv mob mob taub hau thiab uas cov tshuaj fuam tuaj no na. Cov tshuaj fuam tuaj ces tus txiv nti mus nti los, nti mus nti los saum txaj mas thaum no niag tus txiv nws tsis tias mus hu tej kwv tij tuaj, Nws xav ntsoov kom tus txiv tuag es nws yuav mus yuav dua ib tug txiv tshiab. Poj niam lub siab phem mas muaj tej tus yeej phem tshaj plaws, ho muaj tej tus mas lawv yeej hlub lawv tus txiv tshaj plaws. Kuv hais rau qhov no ces tsis hais raug rau peb sawv daws leej twg, tiam sis kuv hais rau uas nim no tus kwv Xob no nws tus niam tij es cas yuav mus ntxeev siab ua tau li no xwb. Ces thaum no nws thiaj li khiav kiag mus nram niag hluas nraug tsev no na. Vim rau qhov tias niag hluas nraug nkawd sib sib tham ntawd ces thaum ub na, thaum ub nkawd tseem ua nkauj ua nraug, ces tej zaum nkawd kuj sib tham lawm thiab os. Nkawd kuj sib tham lawm ces nws tos thaum uas nws tus tij laug, tus kwv Xob no tus tij laug Faiv Txhiaj no tsis tau, uas ib txhais tes tsis muaj zog ntawd lawm, ib txhais tes tu ntawd lawm, ces thaum no nws thiaj li rov qab ntxeev siab tuaj tham Faiv Txhiaj no tus niag poj niam. Ces nkawd thiaj li rov qab ua nkauj ua nraug ib yam nco li rov txog thaum hluas los, ces nkawd yuav rov qab sib pus kom nkawd tau sib yuav no na. Ces nkawd thiaj li muab tus tij laug Faiv Txhiaj no coj los lom tshuaj. Ces nws mus hu tau niag hluas nraug tuaj ces nws tus tij laug Faiv Txhiaj no tub xiam lawm no na, tub xiam lawm. Ces npuas ncauj npuas ntshav tej ntawd twb nto plaws ntawm qhov ncauj tag. Ces nkawd thaum no mas nkawd kuj tsis hais tias yuav mus hu kwv hu tij tuaj saib muab ua li cas no na. Nkawd ob tug maj mam thooj siab koom ntsws, nkawd muab tus tij laug Faiv Txhiaj no coj mus faus rau puag nram kwj ha. Faus rau puag nram kwj ha mas vim rau qhov tias nrad mas muaj muab cov pob zeb daj tawv tawv ntawd, ces nkawd nqa ib nyuag rab tuam txhob thiab nkawd nqa ib rab pav txhwj xwb, ces nkawd cia li mus muab faus ntiav ntiav xwb no na. Nkawd cia li mus muab faus ntiav ntiav rau nrad ces muaj muaj pob zeb thiab nkawd khawb tsis tau, ces nkawd muab coj mus faus rau hauv ces tshwm lub taub hau rau saum no no na. Tshwm lub taub hau rau saum no ces ntwg ob kab ntshav rau saum no no na. Mas thaum no nkawd cia li muab ib co nplooj coj los vov, vim rau hais tias lub sij hawm ntawd mas nkawd kuj xav tsis txog hais tias neeg yuav tuaj mus rau nram twb kwj ha nrad. Lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas cov ntsuag xyoob tuaj tuaj ne, tej ntsuag xyoob puj tswm tuam tswm tuaj tuaj li ntawd mas tom tej hav khaub mas fab fab muaj muaj yoov qaib tas li. Ces nyob rau hauv ntuj los los nag thiab tej neeg zej neeg zos hauv lawv yeej tsis tuaj mus ua dab tsi rau tom tej hav ntoo tod lawm. Ces thaum no tau ob peb hnub tsis pom tus leej txiv tawm li, ces lawv tej kwv tij lawv kuj tsis noog thiab, lawv kuj xav hais tias nyaj nyob hauv tsev thiab xwb no. Vim rau qhov tias nkawd ob niam txiv ces nkawd ho, thaum nkawd yuav sib yuav tau ces nkawd ho sib faib, nkawd mus nyob rau ib nyuag sab ntav toj rov tim ntej tid lawm. Ces thaum no muab tus leej txiv coj mus faus tag li no na, ces nkawd ob tug niam txiv nkauj nraug nkawd niaj hnub tuaj sib pw ua ke hauv tsev, nkawd ua nkauj ua nraug txaus nkaus rau hauv uas Faiv Txhiaj lub tsev. Ces zoo li no lauj, txawm muaj ib hnub muaj ob tug kwv tij mab no na. Cov kwv tij mab no mas lawv nyiam nyiam mus lov tej ntsuag xyoob uas nyob rau puag nram tej kwj ha coj los noj na. Txawm muaj ob tug kwv tij mab tuaj mus rau nrad, ces ob tug kwv tij mab no nkawd tuaj mus tej zaum tav su no na. Nkawd tuaj mus rau tav su ces nkawd hnov tsw tsw lwj no na. Nkawd txawm hnov tsw tsw lwj hais tias tej zaum yog nyuj twm, Hmoob tej nyuj tej twm tej tuag kab no. Nkawd hais ob peb nyuag lo lus mab plis plis plos plos li ntawd. Ces hais tias tej zaum yog Hmoob tej nyuj tej twm tej tuag, yog tseem tsw tsw no mas yog nrhiav tau mas haj tseem zoo noj na. Ces nkawd thiaj li mus mus rau nram ntej, ua cas pom ib txoj lw tuaj pem tuaj no na. Ces ib nyuag txoj lw tuaj pem tuaj ces muaj ib nyuag qhov av tshiab zog rau ntawd, muaj ob peb rev nplooj vov. Ces nkawd txawm hais tias ub, tej zaum yog lawv npua tej tuag es lawv cab tuaj faus rau no yog. Cov neeg mab no mas, cov mab thiab cov phub thawj no mas nws tej nqaij txawm tsw tsw lwj los nws yeej nqa los nws ua tau noj sib huv tib si no. Ces nkawd thiaj li ib leeg tsawv ib nyuag tau nplooj qheb kiag, tib lub taub hau Hmoob tuag, ntshav mas lwj tsis lwj ua kam dhi xwb no na. Ces thaum no nkawd thiaj tsa so khiav lauj, nkawd khiav ces nkawd thiaj li los txog pem zos Hmoob no na. Nkawd thiaj li los txog pem zos Hmoob no ces nkawd thiaj li los qhia rau cov Hmoob pem no mas lawv thiaj mus nrhiav, lawv thiaj mus khawb saib, ua cas ub, yog lawv niam tij laug Faiv Txhiaj lauj. Thaum no lauj thiaj mam, lawv thiaj mam li taug keeb tiv tuaj. Lawv thiaj tias ob peb hnub no es cas tsis pom tij laug Faib Txhiaj no tawm na. Thaum hnub ib mas hnov hais tias muaj ntsis mob mob taub hau xwb. Ces thaum no thiaj li ntshai lug, thiaj ntshai mas lawv thiaj li muab khawb coj los, muab khawb coj los ua dab ua qhua tau li ob hnub los li cas xwb, rau qhov tias twb lwj lwj lawm, ces lawv lam muab tso hauv hum xab coj los ua dab ua qhua ob hnub. Ces hnub ntawd vim rau qhov hais tias muab tus txiv no lom tuag lawm mas nws kuj ntshai ntshai tas li, tiam sis nws niaj ua txuj quaj xwb, nws tsis tshua kav los nyiav tus txiv no na. Ces zoo li no thaum no lawv thiaj li hais tias yog ua cas nws ho tuag, koj, lawv leej twg muab nws coj mus faus rau puag nrad. Ces tus niam hais tias tus niam tsis paub, tau ob peb hnub no tsis pom los tsev xwb no na. Ces lawv tej kwv tij thiaj li hais tias tsis pom los tsev ua cas koj ua niam no tsis, ua cas niam no koj ho tsis hais rau peb sawv daws tuaj nrhiav no na. Ces thaum no nws kuj tsis tshua kav los nyiav vim rau qhov tias nws muab tus txiv lom tuag no na. Ces nws thiaj tsis tshua kav los nyiav, ces hnub ntawd, ces hmo ntawd no na, hmo uas lawv yuav muab tus txiv kwv coj mus faus, ces tej zaum nkawd ob tug nkauj nraug nkawd kuj sib sib nco, ncaim tau ob hmo peb hmo li ntawd ces nkawd sib sib nco na. Ces niag hluas nraug txawm tuaj nram qab txhab, yoj yoj tes ces niag poj niam txawm khiav kiag mus rau nrad, ces nkawd txawm sib khawm me ntsis nram qab txhab lawm. Ces thaum no tej kwv tij lawv thiaj pom ces lawv thiaj muab nkawd ntes los hais tias puas yog nkawd muab niag txiv lom tuag no na. Ces thaum no lawv thiaj li muab nkawd pav huv tib si. Muab nkawd pav ces lawv thiaj li muab hleb nkawd tej ris tsho hle tag huv tib si, ces muab nkawd nplawm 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 ces txog thaum xaus, ces nkawd thiaj qhia hais tias yog nkawd mus khawb cov tshuaj kuab tua hnyuv cov cag ntawd coj los rau tus txiv haus. Tus txiv thiaj tuag lawm. Thaum tuag tag ces nkawd tsis paub ua cas ces nkawd thiaj kwv luag coj mus faus rau puag nram kwj ha nrad. Yog tias tsis muaj ob tug mab no mus pom ces ntshe nws tus tij laug, tus kwv tij Xob no tus tij laug, xyov tom qab no lawv puas yuav pom txog nws lub cev lawm. Ces thaum no lawv thiaj li muab nkawd coj los rau txim. Lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas 7 hli ntuj, ntuj los los nag ntawd, ces twb yog lawv muab nws tus tij laug coj mus faus tas, ces lawv thiaj li rov qab los hais nkawd ob tug no. Ces lawv thiaj li hais tias zaum no yog hais tias ua li no lawm ces yuav ua li cas. Thaum no lub teb lub chaw lawv thiaj li ua ib txoj kev cai tuaj, ces lawv thiaj li muab nkawd ob tug nkauj nraug no ntes coj mus nyob rau hauv tsev tsaus ntuj huv tib si lawm. Muab ntes coj mus nyob tsev tsaus ntuj ces zoo li ntawd, vim rau qhov tias nkawd lub txim loj heev lawm, ces lawv yuav coj nkawd mus nyob tsev tsaus ntuj kom tag nkawd sim neej. Ces twb tau rov tom qab no, tus kwv tij Xob no nws thiaj hnov moo hais tias ob tug niam txiv no mus nyob rau nram tsev tsaus ntuj ces nkawd niaj hnub mob ua ua ces tej zaum yog nkawd muab tus tij laug lom tuag no na. Muab tus tij laug lom tuag ces tus tij laug niaj hnub ua dab los hem nkawd rau nrad, ces nkawd ua ua ces nkawd ob tug cia li vwm, ces nkawd ob tug cia li mus dhia tsev tuag no na. Nyias dhia nyias tsev ces nkawd cia li tuag rau thaum ntawd. Ces nyob rau lawv peb tug kwv tij, peb tug nkauj nraug no, ob tug niam txiv no tau tuag tag huv tib si, ces thiaj tshuav ob tug me nyuam, nws tus tij laug Faiv Txhiaj ntawd ob tug me nyuam tsis paub ua cas ces thiaj los nrog tus kwv tij Xob no lawv nyob, es los txog niaj hnub niam no ob tug me nyuam ces kuj loj loj lawm. Yog li ntawd ces zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb thiab thov ua tsaug ntau ntau rau koj uas tus kwv tij. Tej zaj uas zoo li no mas tsis tsim nyog kuv yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog, tiam sis kuv xav hais tias tej zaj zoo li no ces cia kuv muab piav coj los rau peb mloog es kom peb sawv daws xyaum zoo, tsis txhob xyaum li ntawd. Txawm koj tus txij tus nkawm nws yuav zoo li cas los nws yeej yog koj tus txij tus nkawm, nkauj txhav qaib nraug txhav noog, es thov kom yus hlub nws thiab nws hlub hlub yus. Txawm yuav zoo li cas los tsis txhob muab nws tso, es tsis txhob ntxeev siab mus hlub dua lwm tus. Vim rau qhov hais tias thaum koj pom luag nyob tod ces luag yeej zoo zoo, luag muab koj ntxias kom koj ntxeev siab ces thaum no luag tsis hlub koj lawm no na. Ces yog li ntawd zaj no mas kuj yog ib zaj txaus ntshai es nyob rau hauv peb Hmoob lub neej. Yuav muaj tej tus neeg es ua tau nws lub siab tawv li no, mus ntxeev siab los muab yus tus txiv tua. Tej zaj uas zoo li no mas yuav tsis zoo tshwm sim thiab tsis zoo muab coj los piav rau peb sawv daws mloog. Tiam sis kuv lam muab piav coj los ua dog ua dig, kuv tsis zoo piav tej qhov tob tob. Es qhov twg yog no ces peb sawv daws khaws, es peb sawv daws xyaum zoo ua lub neej, tsis txhob ua zoo li ob tug niam txiv no lawm. Peb sawv daws xyaum zoo es thiaj li yuav tau ua lub neej ntev ntev mus rau tom ntej, lub sawv daws thiaj li pom lub teb lub chaw vam meej ib hnub zuj zus. Es thov kom nej sawv daws ua niam ua txiv ces sib sib hlub yus tus txij tus nkawm, ib tug hlub ib tug kom mus txog hnub xaus es yus thiaj li pom lub neej zoo. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj tus kwv tij Xob uas koj tseem xa koj tij laug zaj neej neeg los sis dab neeg tau tshwm sim nyob rau hauv nej lub neej. Tus kwv tij no nws xa tuaj mas nws tsis qhia rau kuv hais tias nws lub zos xyov yog nyob rau qhov twg. Nws lub email nws xa tuaj rau kuv ces tsuas yog hais tias Xob xeem Hmoob Yaj nyob rau sab qaum teb. Zoo li ntawd xwb ces kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj, es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws tseem tig lub sij lub hawm los mloog txog kuv piav zaj no tag. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.